Anseo Díorthú Foirmle en lambda Foirmle d sin theta. An dorganmh tá scáileáin, tá leis an laser take díreach tríd grille dúréine, agus tá laser ag síne leis mór glas so cá seo an laser. Agus feimid spotí tholas anseo de bhór trasníocht cuideach. Tá spotí dua an freisin, agus tharlinn siad son de bhór trasníocht milteach. Ach spotí tholas de bhór trasníocht cuideach. Dam rathnamíist ein dhá leis in éair ag teachtón grille dúréine beidir é seo agus é sin. Croíonn siad spotta an son mar go dagan dhá bór ton le céile. So é seo agus é seo há siad an son. So bheadh sé seo an charbh 8 a 9 é seo stop ar bór. Agus é seo stop ar bór. Bheadh spotta tholas uainn. Sin é trasníocht cuideach. So tagan an 2 ton bór le bór. Má hagann siad bór le bór, cai go bhfuil an dá ceann 1 ton a bháin ó seo go sin, nó déad a dtí de bheith 2 ton ad ar fuid. Chomh go dagann siad bór le bór freisin, déad a dtí teacht ton a bháin agus 2 ton ad. Má sé seo 2 ton ad agus é seo 1 ton ad. Tá búlach an 2 pointe seo gnáit céine bheadh trasníocht cuideach. Agus aibreoch sé sin do gach ulra lambda. So mar hampla trocha lambda agus dá bheadh an tarnach chunner trocha 1 lambda. Dá bheadh sé 10 lambda agus 10 lambda. Dá bheadh sé 53 agus 56 lambda. Cúiseoch iad sothar fad trasníocht cuideach. So cá seo é an céad spotta. So cá seo é an tarn spotta. Agus a tríú chás sin é an tríú spotta. Mar go bhfuil difríocht ton a bháin. Difríocht lambda. So ag breathnú dún a ríist ar an léireáid, scáileáin, há leis ag teachtón grille dúréine. Má breathnaí míad go géir ar 3 chintas na línte, iad sa, well, ón dorganmh hósamar an uileann seo. Ach má breathnaí tú go géir an uileannach son, well, ar dús póir brán ar sé seo nócha céim agus am chun bí ag léach ar seo. Ar an dá leis tholas, má targan im lína nócha céim so, an fad seo 1 ton ad don céad spotta. Déitoch sé bheith 2 lambda don tarna spotta agus 3 lambda. Agus an fad an so, is an fad nó lehéid na scuilte, D. Now ha 3 an so go dastim an díorú stachar an 3 mhór agus an 3 bheog. Han na 3 so cóchasúla. Ha siad cóchasúla, mar tá an uileann bíontu, ha dron uileann, agus cai go bhfuil an ceann dormach theta. So seo é theta sa 3 mór, seo é b sa 3 mór, seo é uileann nócha. Ha uileann nócha gom, de bhór uileannacha altárnacha
há sé seo B. Agus má há sé sin B agus é sin nócha cé bhfuil sé seo theta. So sa tríontáin sin, má déanamh é éirigh le nócha céin. Le B is cumallum faoi B a eile, ní léon simú go B. An fad seo is sé D, agus an fad seo is sé lambda. Sa chás seo, ach déitoch sé bheith 2 lambda, nó 3 lambda, nó 4 lambda. Ag brathant cén sputa a há tú díortha. Sin de n equals 2, seo de n equals 3, seo de an ceathrú ord, nó an ceathrú sputa. Ach sa tríontáin seo, os rud é gur an taobh seo uair chóireach nó trasna ón uileán theta is é sin an taobh uair chóireach, agus D trasna ón drinnealan sin é an taobhán. Agus is é sin theta tugann uair chóireach ar taobh gáin dúin gur bé lambda agus D. Ag méadú an dá thaobh fá D, iomid D sin theta, chuir me lambda sin do n equals 1 an céad sputa. Dá mar rud é gur bé an tarna sputa, bheadh n chuir na 2 agus n chuir na 3 agus n chuir na 4 agus is féidir linn, scríobh síos n lambda gur bin an fórmula. Gur mágah.